السلام عليكم. Hi primary 4. How are you today? I hope you well. النهارده إن شاء الله هنراجع مع بعض على الترم الأول. Okay, we'll start. The first question: the measure of any angle of the square. Square have 4 angles, each one equal 90 degrees. Okay, 150,000. The result is 150 tenths, 15,000, 1,500 hundred, or 1,500,000. The result is 1,500 hundredths. بالأخير. قبل الأخير. بقول لك قبل الأخير. Okay. The highest common factor of 8 and 12. علشان نعرف نجيب ال highest common factor كان عندنا طريقة لازم نعمل الأول factorize لل 8 and factorize لل 12. هنقول الأول 8 divided 2 equals 4. 4 divided 2 equals 2. 2 divided 2 equals 1. Okay? 12 divided 2 equals 6. Divided 2 equals 3. 3 divided 3 equals 1. طالما وصلنا لل1 يبقى احنا كده خلصنا الفاكتورايز بتاعنا. اوكي؟ طيب الأول هكتب 8 equal 2 by 2 by 2. 2 by 2 by 2. And 12 equals 2 under the 2 by 2 by 3. زي ما اتعودنا ان احنا بنرتب اجاباتنا ما بنكتبش ايه الارقام المختلفه تحت بعضها. علشان احسب الهايست كومن فاكتور باخد الكومن نمبرز الارقام المتكرره او المتشابهه. يبقى 2 by 2. The result is 4. $25 by 7 by 4. عندنا حاجة اسمها friends كنا عارفينهم اللي هي 2 by 5 and 2 by 5 equal 10 and 4 by 25 equal 100 and 8 by 125 equal 1000. ده بيسهل عليا المالتيبلاي. اوكي؟ احنا عندنا في السؤال بتاعنا كان 4 by 25 by 7 equal 700. The number space is divisible by 2 and 3. علشان اعرف النمبر ده لازم اعمل الديفيزبل multiply. يبقى 2 by 3 equal 6. بس انا يا مس ما عنديش 6. يبقى احنا كان عندنا طرق علشان اعرف ان الرقم ده ينفع يكون divisible by 2 لازم يكون عندي اليونت is even number. وعلشان اعرف ان divisible by 3 ان النمبر ده divisible by 3 كان لازم اقول للديجيت بتاعتي اجربها الاول. لو عملت لها بلس تبقى موجوده في تيبل 3. تعالوا كده نجرب 2 numbers. ال 19 9 plus 1 equal 10. هل ال 10 ده موجود معايا في تيبل 3؟ No. طيب تعالوا كده نجرب ال 18 1 plus 8 equal 9. 9 in table 3 yes because 3 by 3 equal 9. يبقى انا عندي الرقم اللي هينفع في اللي تشوز معايا 18. ليه؟ لان انا عندي اليونت بتاعي even and the sum of digits in table 3. The sum of measures of interior angles of a triangle. Any triangle, the sum of its measures equal 180. 71,425,000
12 written as. احنا اتعودنا عشان نعرف نكتب any number، عشان نعرف نكتب any number لازم نظبط اليونتس بتاعتي. اول حاجه او الديجيتس. احنا عندنا big houses كنا متعودين عليها. اول حاجه اليونتس. the second house thousand، the third house millions، والفور كان مليارد. اوكي. انا كان النمبر بيقول لي 71 millions 425,000 and 12. انا دلوقتي 12 ده 1000 ولا مليون؟ لا يا مس، لا 1000 ولا مليون، يبقى موجود في اليونتس 2 in unit and 1 in tens، يبقى اهو 12. في حاجه في الهندردز؟ مفيش، يبقى حط زيرو. بعد كده 425,000 ده في البيج هاوس بتاع 1000، يبقى انا ال 400 في ال 100، 2 في التنس and 5 في الايه في اليونتس، يبقى 425,000 زي ما قال لي. وبعد كده 71 مليونز اهو 71. في حاجه عندي في ال 100 مليون؟ لا، يبقى زيرو. يبقى الرقم الصحيح بتاعي اللي هعرف اكتبه 71 مليونز 425 and 12. كنا بنتعود الطريقه دي علشان ما ننساش الزيرو اللي هنا. The triangle whose side lengths 6, 4 and 6. We have two equal sides. يبقى التايب ده ايه؟ isosceles triangle. Choose. The number 12 is the lowest common multiple 4. lowest common multiple 4، يبقى انا هشوف 3 by A يديني 12 عشان اعرف ال lowest common multiple. يبقى الصوت 4. الصوت كده ما عندك؟ ما انت تست على ايه؟ خلي The perimeter of a square is 32 centimeter. Then its area. احنا كان عندنا لو ثابت وبيقول لك عشان نعرف نحسب البارامتر كنا بنقول perimeter of square equals side length by 4. هو عطولي ب 32. انا محتاجه اجيب السايد لينث عشان اعرف احسب الاريا. يبقى انا 32 يبقى 4 by كام؟ يديني 32 طبيعي multiply 8. area of square equal side by side s by s. انا جبت الاس بتاعتي ب 8 يبقى 8 باي 8 يبقى 64. وما ننساش سنتيمتر باور 2 او سنتيمتر سكوير. 7 متر سكوير greater than or smaller than or equal 7000 سنتيمتر. يبقى احنا محتاجين ان احنا نراجع الكونفرتس ان المتر متر equal 100 سنتيمتر، وكنا راسمين ايدينا وعارفين ان المتر مكانه فين. نراجع كده مع بعض. ايدينا اهي كيلومتر، متر، ديسيمتر، سنتيمتر، مليمتر، وقلنا ان الحته الكبيره دي ب 1000 10 10 10. انا دلوقتي في المتر وفي الايه؟ في السنتيمتر. To convert from meter to centimeter multiply 10 by 10 يبقى 100. لكن انا دلوقتي يا مس السؤال كان عندي باور 2 او سكوير، يبقى انا دلوقتي اتعودنا كمان قلنا ان ال 100 قدهم بالظبط، هضيف الزيروهات دي قدهم بالظبط 0 0 يعني 2 زيروز هحط كمان قدهم مره. يبقى انا عشان اعمل كونفيرت من المتر سكوير للسنتيمتر سكوير ملتبلاي 10000. انا دلوقتي بيقول لي ايه؟ 7 متر سكوير، يبقى هتبقى 70000 سنتيمتر سكوير، والتاني 7000 سنتيمتر سكوير يبقى greater than. The prime number just come after to the following number 17. احنا عارفين ان ال prime numbers that have only two factors 1 و itself. بقى after 17 ال 18 ده even يبقى 19 على طول.
660 divided 5 greater than or smaller than or equal 660 divided 4. دايما بنختار الديفايدد الاقل طالما the same number يبقى divided 4 يبقى smaller than. The perimeter of a square is 32 centimeters, then its area حليناها قبل كده يبقى 64. The place value of the digit 3 in the number 736,542 is 10,000. 1/4 millions pound is written as احنا عندنا 3 ثابتين في المليونز و3 ثابتين في المليارد. هنراجعهم بسرعة. 1/4 millions 1/2 millions half يعني و 3/4 millions. احنا عارفين ان 1/4 equal 250,000 وال 1/2 millions 500,000 و 3/4 millions 750,000. طيب وبالنسبة للمليارد كنا بنقول 250 لو كان for example 1/4 مليارد equal 250 قبل المليارد ايه على طول؟ المليونز يبقى مليونز 6 zeros. ولو half مليارد equal 500 millions. اوكي؟ ولو 3/4 مليارد equal 700 millions. Okay, very very important. 99,999 plus 1 99,999 ده the greatest number formed from 5 digit. اوكي يبقى plus 1 يبقى يديني 100,000 قبل الاخير. اوكي the perimeter of a square of side length equal 4 greater than or smaller than or equal the perimeter of a rectangle whose dimensions. يبقى احنا محتاجين ان احنا نكون مراجعين معانا البارامتر اوف سكوير والبارامتر اوف ريكتانجل. البارامتر اوف سكوير كنا عارفين ان هو side length by 4 and parameter of rectangle parameter of square رجعناها دلوقتي قلنا side length by 4 parameter of rectangle equal length plus width by 2. انا كان عاطيني ان side length of square equal 4 يبقى 4 by 4 equal 16 سنتيمتر. كان اللينث 5 and the width 3 by 2. 5 plus 3 8 by 2. كان 5 و 3 رجعني كده معلش. تمام 5 plus 3 8 8 by 2 16 centimeters. So the result is equals. The two diagonals are equal in length and the two diagonals equal in length في square and rectangle but perpendicular في square and rhombus. يبقى result is square and rectangle. اوكي حاضر هو كام ماشي. اخر سؤال معانا النهارده the sum of the measures of interior angles of a triangle 180. ان شاء الله التسجيل ده هيتعرض على صفحه المدرسه. لو في حد ما حضروش ولا اي حاجه يبقى ايه يراجعوا على صفحه المدرسه وما تقلقوش. ان شاء الله 7 اسئله هيكونوا سهلين جدا. المنهج سهل وبسيط وانا معاكم تحت امركم في اي اسئله.
في أي أسئلة؟ ما أنا بقول في أي أسئلة؟ لا يا مس. تمام. معاكم الساينس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا ابراهيم مرفوع، عاملين ايه؟ معاكم مس ايمان. ان شاء الله هنعمل ريفيجن دلوقتي على الفيرست ترم كله. نبدأ اول سؤال. Question number 1. Put true or false. The axis of the earth is vertical. احنا اخدنا ال axis of the earth is inclined، فالإجابة دي هتبقى false. اللي بعده سؤال choose the sequence of 4 seasons is resulted from the revolution of the the 4 seasons revolution of earth around the sun. Question number 3. The sequence of day and night is resulted from the revolution of the earth around itself. Number 4. The earth revolves around the sun once every 365.25 days. يا لهوي. طب اقفل المفتاح على طول. The day hours is shorter than the night hours in. A day shorter هيكون في الوينتر. The largest body in the solar system is the sun. True. We see the moon shining because the moon كلنا عارفين إن المون it's a dark body but it reflects the sunlight. The third planet away from the sun is the first planet Mercury, Venus. يبقى الثird هيكون Earth. The coldest planet. تعال نشوف اللي تشوزس اللي معايا. Mars, the red planet. Neptune, the blue planet والfarthest. Uranus is the coldest planet. The red planet هيكون Mars. Cutting paper is a physical change. يكون الإجابة true. Chemical change. It is the changing of the shape of the matter only. طبعا كلنا عارفين إن الكيميكال it is the change in the shape and structure forming a new substance. يبقى الإجابة دي هتكون false. Iron rusts when it reacts with. Iron rust ده chemical change بيحصل rust when react with oxygen gas. Adding yeast in baking is considered طبعا chemical change because it's form a new substance. Is an example of physical change. أي حاجة فيها كلمة burning ده chemical على طول، يبقى المختلف melting of ice. Phosphorus and sulfur are bad conductor of heat. طبعا الفوسفورس والسلفر دول non-metals. All non-metals are bad conductor of heat فيبقى true. The only non-metal liquid. احنا خدنا non-metal في منهم solid liquid gas. The only non-metal وبيكون liquid is bromine. Gold and silver are used in manufacturing of car frames. No. iron, bridges iron, doors iron برضه يبقى jewels. Carbon is non-metal because it is not shiny وفي كذا حاجة. An element that is a good conductor of heat and electricity. فأكيد هيكون metal. مين في دول metal؟ oxygen no, sulfur no, carbon. الإجابة هتكون copper. It's a metal. Melting is the change of matter from solid
to liquid يبقى true. liquid has definite shape and definite volume. احنا اخدنا ان الوحيده الستيت اللي has definite shape and volume دي بتكون solids. طيب الليكويد الفوليوم بيكون definite but shape changeable، يبقى الاجابه دي هتكون false. Put true or false. Evaporation is the change of matter from liquid to solid. False، لان ده بيكون freezing. The change of matter from gaseous to liquid by cooling is known as not process. ده يكون condensation. All the following substances are solid except mercury. ده الميتال الوحيد اللي بيكون liquid. 2 liter equal 100 cubic centimeter. false. احنا اخدنا 1 liter equal 1000 cubic centimeter. يكون false. The sensitive balance is used to measure the mass of joules. الإجابة هتكون true. We use to measure the length. Graduated cylinder لا، ده الفوليوم of liquid. common balance ده بنقيس بيه الماس. graduated tape دي الإجابة. The measuring unit of a small mass. Small mass is centimeter ولا cubic centimeter ولا square centimeter ولا gram. The answer is gram. Is used to measure the volume of liquid. الإجابة graduated cylinder. احنا كده خلصنا الريفيجن. في حد عنده أي سؤال؟ على فكرة الامتحان هيكون بسيط جدا وعبارة عن 4 أسئلة وكلهم تشوز، فإن شاء الله الدنيا هتبقى كويسة يعني. لو حد عنده أي استفسار أنا موجودة. أي سؤال؟ برايمري 4 في حد عنده أي استفسار؟ لا علي صوتك شوية. صوتك مش واضح. حضرتك يا مس انت قلتي 4 أسئلة وايه؟ قلت إيه؟ 4 أسئلة وايه؟ اصل احنا ما سمعناش. الإكزام إن شاء الله هيكون عبارة عن 4 أسئلة بس وكلهم تشوز. الاختبار الشامل انت عارف هيكون فيه ماس وساينس وعربي كل المواد. الساينس هيكون 4 أسئلة بس وتشوز او ترو او فولس يعني بسيط. ده نوع الأسئلة اللي هتيجي في الاختبار ان شاء الله. اي سؤال؟ ما فيهوش ايه؟ ما فيهوش كومبليت. هو هيبقى بسيط خالص، مش هيبقى فيه give reason ولا الحاجات التقيلة دي، هيبقى كله تشوز او true or false. ماشي شكرا يا مس. العفو. ماشي، السلام عليكم. ماشي.